Madu Yesu Hkristu hpe tsawra ai hku na anhte hkawm sa nga ga ai kun? Madu Yesu Hkristu hpe tsawra ai hku na anhte tsun shaga nga ga ai kun? Ngwipyaw ai jahpawt rai u ga, chyeju hpring ai hte aten shagu ngwipyaw kabu gara lam yawng a ntsa e hkam la lu u ga. Dai hpawt manap na Karai Kasang a mungga hpe e anhte rau sha jawm sawn sumru yu lu na matu, Yawhan a laika hta e rawng ai chyum mungga ni hpe e anhte hti rai nna me e n-gun lagaw jawm la sa ga. Yawhan a laika daw kaba 14, daw kaji 15 hpe hti na nngai. Nanhte ngai hpe tsawra myit dai rai yang gaw, nye a ga matsun hkan shatup na myit dai. Matut nna, Yawhan a laika daw kaba 15, daw kaji 14 hpe mung hti na nngai. Nanhte nye a ga matsun hkan shatup myit yang gaw, nanhte nye a jinghku ni rai nga myit dai. Ndai chyum mungga hta e mahta rai nna me e anhte Karai Kasang a chyoi pra ai chyum mungga hpe e ga matsun hkan shatup ai ni tai ga, ngu nna ga saw mayu nngai. Tsaban 17 ahkying aten hta e Thomas Kin ngu ai magam gun langai mi nga ai. Ndai Thomas Kin gaw 1662 ning ahkying aten hta e Karai Kasang a magam bungli hpe galaw gun hpai wa ai langai mi rai nga ai. 1679 ning hta gaw, shi gaw Holland mungdan de e magam gun na matu sa hkrum ai wa rai nga ai. Dai rai nna, shi dai kaw nga nga yang, dai kaw na mung up ai dugi salang ni a ra rawng ai lam, shanhte a n jaw ai, n htuk ai, ngu ai lam ni hpe e mu mada ai shaloi, gara hku n nga lu ai majaw, tsun ai, shadum ai, sharin ai, mungga hta tsun da ai hpe, shi hkrak tup hkan nang na matu, grai tsun madi madun ai majaw, shi hpe ndai Dutch asuya gaw n ra ai hte, Karai Kasang a amu bungli gun hpai ai kaw na hkring sa shangun sai. Kaja wa shi a ra rawng ai lam a majaw n rai, tengman ai lam hpe gwi gwi tsun ai, shading ai, sharai ai majaw, ndai mung up ai ni gaw ndai zawn rai sharin achyin ai lam hpe n ra sharawng ai majaw, jahkring kau ai lam rai nga ai re. Dai rai nna, shi mung, shi a England mungdan de bai wa ai, rai nna me e, ndai England mungdan kaw nga ai Charles lahkawng gaw shi hpe atsawm sha hkap tau la nna, shi hpe e hkungga lara galaw ai lam hpe mung chye lu nga ai. Dai rai nna, ndai Charles gaw Kin a mungga, Kin htawn tsun ai lam hpe e shi atsawm sha hkungga lara, masin salum chyinghka hpaw nna, nawku daw jau sa ai lam hpe mung chye lu ai. Nawku daw jau na ahkying aten du wa yang, ndai hkawhkam Charles gaw, ndai Kin tsun ai ngai shut ai lam hpe ngai naw sa madat na re, ngu nna shi nawku sa sa re ai, ngu hpe mung chye lu ai hku re. Rai yang e, ndai kaw e, shi a shut ai lam, shading sharai ai hpe hkam ai lam hpe e mu lu ai. Ndai Charles gaw Kin hpe e hkungga lara tsawra let e, shi hpe e dai kaw hkawhkam hkaw kaw e bishop aya jaw ai hte e shi mung 12 ya na ai hpang gaw si mat wa sai. De a hpang e James bai lung wa ai. James gaw shi galaw shangun ai lam ni hpe ndai Kin n galaw ya ai majaw, Kin hpe mung htawng hta bang da ai nga hpe e chye lu ai hku re. Rai yang e, ndai kaw e Kin a lam hpe yu ai shaloi, tengman ai lam hpe tsun ai, tengman ai ga hpe tsun ai majaw, shi katut sha ai lam, hkrum sha ai lam rai nga ai. Shi a asak hkrung hkawm sa lam hta n hkrit n tsang, mungga hta tsap ai, ngu ai lam hpe mu lu nga ai. Karai Kasang a magam gun langai mi re, hkawhkam hkaw kaw shi tsun ai ga a majaw, hkawhkam ni shi hpe sat kau na, shi hpe tawn da ai arawng aya kaw na jahkrat kau na, ngu ai hpe shi n hkrit ai sha, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe shi hkan nang hkan sa ai. Karai Kasang a ga matsun hpe hkan shatup let, shading sharai ai magam bungli hpe galaw ai magam gun langai mi rai nga ai hpe mu lu ai. Ndai gaw hpa majaw ta? Karai Kasang hpe tsawra ai majaw rai nga ai. Karai Kasang hpe tsawra ai shaloi gaw, Karai Kasang a ga matsun hpe hkan nang na, hkan shadik na, hkan shatup na lam ni hpe e, myit kraw lawang kata kaw na nan hkan shatup mayu ai myit masin hkam la lu nga ai. Ya, ndai Chyum laika kaw e mung, ndai zawn re ai hkawhkam ni nga lai wa ai lam hpe e, mu lu ai hku re. Langai Hkawhkam laika, daw kaba 18, daw kaji 17, 18 hta rawng ai mungga kau mi hpe mung hti na nngai. Ahab gaw Elia hpe mu wu yang, shi gaw, Israela amyu hpe sharu shatsang ai wa e, nang rai nit ni? ngu wu ai. Elia gaw, Ngai wa Israela hpe sharu shatsang ai n rai, nang hkum hte na nji nwa ni gaw Yehowa hkang da ai ga hpe kau da nna, Baala hpara ni hpe hkan nang myit dai majaw she sharu shatsang mu ai. Ndai gaw e, Israela ni hpe up hkang ai hkawhkam hkun nga ai kaw na, nambat matsat ngu na hkawhkam rai nga ai Ahab a lam rawng nga ai. Ndai Langai Hkawhkam 18 kaw hti ai shaloi, dai lam hpe azin ayang mu lu nga ai. Ahab a lam hpe yu ai shaloi, Ahab gaw shaning 22 ning Israela amyu sha ni hpe up hkang ai hkawhkam rai nga ai. Hta sha n-ga na shi gaw n hkru ai, n kaja ai wa rai nga ai. Amyu sha ni hpe hpara sumla, Baala sumla naw nna lam woi shayit ai hkawhkam langai mi mung rai nga ai. Baala myihtoi law law hpe bau da ai, Karai Kasang a myihtoi ni hpe sat shamyit kau mayu ai lam hpe mung ndai labau hta mu lu nga ai re. Karai Kasang pawt sindawng ai, Karai Kasang n ra ai, Karai Kasang matsat ai amu bungli hpe woi galaw ai hkawhkam langai mi mung rai nga ai. Karai Kasang jaw da ai hkawhkam ngu ai arawng aya tingnyang lu nga ai ahkying aten hta e, mai kaja ai hpe galaw na, mai kaja ai hpe woi awn na, mai kaja ai hpe tsun shaga na, hparan hpareng na malai, shi sumla ni nawku woi ai, myu sha ni hpe nawku htung shanut mat hkra shi woi galaw nga ai. Shi a mara a majaw, shaning 3 ning e shata kru marang n htu mat ai lam ni hpe mung byin hkrum hkra ai re. Ndai zawn re byin hkrum hkra ai shaloi, shi a mara a majaw, shi shut ai majaw, ngai hpa baw mi shut sai kun ngu na shi n myit la ai sha, htaw, Karai Kasang mungga htawn tsun ai Elia hpe e, Israela hpe sharu shatsang ai wa, ndai Elia tsun ai majaw byin ai re ngu hku na, manang wa hpe mara nawng nga ai lam hpe e chye lu ai. Rai nna, mi sha hti let mat wa sai, Langai Hkawhkam 18, 17, 18 hta e tsun da ai. Elia hpe mu ai hte, Israela hpe sharu shatsang ai wa rai nga ni, ngu nna Elia hpe san ai lam hpe chye lu ai. Elia mung hpa bai htai ya ta? Ndai Ahab she n hkru ai majaw, Ahab hte kaji kawa ni n hkru n shawp ai majaw, Karai Kasang galaw ai she re ai lam hpe htan ai lam mu mada lu nga ai. Karai Kasang a amu bungli gun hpai ai wa hpe sat kau mayu ai, yeng kau seng kau mayu ai myit masin rawng ai Ahab rai nga ai hpe mung labau hta e mu lu nga ai re. Shi hpe Karai Kasang jaw da ai ahkying aten ni hta, shi hpe Karai Kasang jaw da ai arawng aya ni hta e, shi kam ai, shi a myit katra kaw katu pru ai lam hpe she shi galaw ai lam mu lu nga ai re. Amyu ting hpe e shi hkrai sha lam dam ai n rai, yawng hpe lam woi shadam ai, yawng hpe lam woi shanut ai lam ni hpe e mu lu nga ai. Tengman ai ga tsun ai, Karai Kasang a mungga htawn tsun ai ni hpe mahtang mara shagun ai, ndai ni hpe sat shamyit kau na, gyam ai, tam ai hkawhkam she shi rai nga ai. Dai rai nna, shi gaw Karai Kasang ra ai hku n hkawm ai hte maren, shi a amyu masha ni hta mung tsinyam tsindam hkrum nga ai. Jahtum hta e shi mung hkawhkam langai zawn hkyik hkyik hkam hkam rai na atsawm sha wundoi ai lam hpe e n mu lu nga ai hku re. Shi a mang ni, shi a sai ni hpe mung gwi ni mata sha kau ai, ngu nna Chyum labau hta e mu lu nga ai. Karai Kasang a matsun ga hta e gaw, shi hpe tsawra ai wa gaw, shi tsun ai ga hpe e hkan nang lu na re, hkan shadik lu na re, hkan shatup lu na re, ngu na tsun ai. Shi hpe tsawra ai rai nga ga yang gaw, anhte mung dai tengman ai mungga hta gwi gwi sap lu na atsam hkam la lu na ga ai. Shawng daw na, tsaban 17 na kaji kawa Thomas Kin gaw, shi si n tsang, gwi gwi tengman ai lam hta e sap ai, Karai Kasang a awng sharawng ai, tsawra ai ga hpe e shi tsun ai, Karai Kasang a mungga hta tengman ai hku gun hpai ai wa shi langai rai nga ai. Dai gaw, Madu Yesu hpe shi a kraw lawang kata hta e jashawn da nna me e shi gun hpai ai a majaw rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte Hkristan sak hkrung hkawm sa lam langai hkrai hta e rai timung, anhte a galaw ai, anhte a tsun ai, anhte a shaga ai lam ni hta e, teng teng sha Madu Yesu Hkristu hpe tsawra ai hku na anhte hkawm sa nga ga ai kun? Madu Yesu Hkristu hpe tsawra ai hku na anhte tsun shaga nga ga ai kun? Madu Yesu Hkristu hpe tsawra ai manawt dingsawt hte anhte hkawm sa nga ga ai kun? Ngu hpe mung myit yu let e, dai ni tup na sak hkrung hkawm sa lam hta mung, Yesu Hkristu hpe tsawra let, Yesu Hkristu galaw shangun mayu ai lam hpe e anhte hkan shadik, hkan shatup let e, chyeju ningnan hpe hkam la sa ga, ngu na ga saw dat nngai law. Yawng a ntsa Karai Kasang grau htum ai chyeju n-gun lagaw jaw ya u ga.